Dilolostro YouTube channel. La Hilesh Godin. Okay, ngene xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela. Hi siku ra vumbirhi kwala ka n'hweti ya Ndzhati eka lembe ra 2024 a ku ri na ntirho wa tigigi lowu a ku ri ntirho wa ku tlangela ku velekiwa ka Lekker Stylist lowu a wu endleriwa eDiepkloof eka Sipho, laha xiyimbeleri Papa Rhulani wa N'wachapa va rhambiwile leswaku va nyanyula ntshungu eka ntirho lowuwani. Ku vi na swithombe leswi nga sungula ku hangalaka loko xiyimbeleri Papa Rhulani wa N'wachapa va ta va nyanyule ntshungu eka ntirho lowuyani. Leswi swithombe leswiwani swi tikomba xiyimbeleri Papa Rhulani wa N'wachapa va ondzile swinene kumbexani va nga ha fani na le ku sunguleni, laha vanhu vo tala va karhi va kumbetela va kombisa leswaku Papa Rhulani kumbexani va nga va ri ku vabyeni, va nga va khoti swo khota, se swi kumeka swi karhi swi hangalaka hi ndlela yaleyo. Se namuntlha hi voni minijere Philani tanihiloko se va tivisi ximfumo leswaku va vuyile eka Facebook endzhaku ka ku tekanyana breakinyana va ri na xiyimbeleri Papa Rhulani wa N'wachapa, laha Papa Rhulani va nga angula eka swivulavula leswi a swi ri kona mayelana na rihanyo ra vona. A hi voneni kandziyiso lowuwa. Rata ku vona swilo ka Facebook. Hayi, yimanyana content break la ka mina. A wu to n'wi ni munhu yena wo vabya, a wu to n'wi ni munhu xibedhlele xi makela munhu un'wana na un'wana. Na goji ra vangavi ku nghena munhu un'wana na un'wana. Se yimani ku famba ku vulavula loko mi twa vuswa na miroho yo kandzeriwa leyi nga swekiwa. Veri hi nga vabyi ka njhani va kha va nga tleli va mhani wa n'wina mani. Swi nga endleki hi nga vabyi. Munhu ye wo vabya a swi vuli ku veri munhu loko a vabya i fane a fa. A swi vuli munhu veri swi swa mankwalaho loko wo khohlolanyana loku vabya xilungu. Vuvabyi xilungu na duwe swi ta laha nyini wa n'wina vo mhani wa n'wina. Se hi kombela ku mi nga ti ku vava vutomi bya munhu un'wana hi ku ma ha to ondza. A ni ku tivi a wu ni tivi hambi wo ni tiva wo ni tiva a ni tshama ni ku gogo muti wa ka vona ku hayi mi nyikile munyu wa majorha ni ma ha tirhisa wona le ka munhu leyi na ku va ni ya chela miroho ya muchayeni. Hayi wun'wani ka vutomi bya mina hi Papa Rhulani hi mina wa swi lava mina swi tiva ku eswaku xi ha ri kona xi hani ka thekisini fika ni ku vulavula hi mina mi tiva timhaka ta n'wina. Papa Rhulani hi mina n'we xivanga ku na kha va hungasa na vona na dya nyama.